Yeah, situation Mpanje. As we are still celebrating the birthday of Nkulukuta Moyo, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, we also would like to use this opportunity to thank the First Lady, Madam Gertrude Mutharika, for being with Professor Arthur Mutharika during the time when Professor Arthur Mutharika was not fashionable to be supported or was not popular to support Professor Arthur Mutharika. Gertrude Mutharika, Madam, you were there with him. You looked after him. You are not like other women nowadays, and people change colors. When your husband is in critical condition, when your husband is being sidelined by other people, or maybe his friends, and nowadays women amatawa. But you are not one of those women. You were solidly behind Professor Arthur Mutharika until this day. That's why nigamaona First Lady ndimalemekeza. Right? Ule muina sikuti timangolemekeza muntu kungomulemekeza just because we need to respect someone. But pamakhala zinthu zina zake zimene muntu umayenera kukhala kuganiza mwana kuti no kodi kufunikira kwa muntu uyu kapena kumulemekeza muntu uyu tukuyenda timulemekeze pa ntchito yanji pa zimene pachani chimene wapanga kuti ife tingamulemekeze ndofunikira motani muntu uyu kuti ife tingamulemekeze ali ndi ubwino kapena alibe ubwino. Gertrude Mutharika ali ndi ubwino ochuluka kwambiri chifukwa mmene zinalili mbuyomu a Professor Arthur Peter Mutharika mmene anthu amathawira, mmene anthu amanyozera. Peter Mutharika was given too much names, right? Peter Mutharika anali ngati kuti amatengedwa ngati chinthu china chake choti chosayenerera mudziko muno kapena niwona ndingafotokoze bwanji. In other way, Mutharika to support Professor Arthur Peter Mutharika was not popular. Koma Mutharika auja na Gertrude munali nawo be simuna ataye ndikukuthokozani pachifukwa chimene chocho. Ambuye akupaseni moyo wautali. And izizi zikuchokera pasi pa mtima wanga, not only me but the entire situation Malawi, our team, we are taking this moment. This is your time kuti tikuthokozeni na Professor Gertrude Mutharika. If it wasn't you, Malawi would have been somewhere by now. Wizibano tukukamba zina Malawi yuyu atauluka ndiye chiventa chatapita kwina kwake. But through your support, that support has saved Malawians. Now we are celebrating not only his birthday, also celebrating kuti we got our freedom back. Now we can speak freely. We can do whatever we want to do in this country. We can do business. Malawi is safe. We are now protected under Professor Arthur Peter Mutharika. It was not easy during our President Achakwera. And I also want to use this opportunity to advise the former President, Dr. Lazarus Makathi Chakwera, to stop using the title His Excellency. I know some former president in Malawi are being called His Excellency. Komano now, we can call them His Excellency as a part of respecting them, but it's not a correct protocol to call someone His Excellency when he's out of office. We call His Excellency Amene Ali, current president, the one who is serving us, like Professor Arthur Mutharika. Is valid to be called or is qualified to be called His Excellency. Achakwera, you are not qualified. You are out and calling you Your Excellency. I have seen your message. You have congratulated or wishing well Professor Arthur Mutharika on his birthday. I've read it. Komano inendu kona ngari kuti it's not worth it to call yourself Your Excellency. You are not Excellency anymore. You are a former president. And we don't want to take that title
as part of respecting you, Aujeni Achakwera. No. Achakwera, please change that title. You are a former president. Achakwera, so I want to use this opportunity to calling you Dr. Lazarus Makasi Chakwera is a part of respect, but you are not worth it. Could you win a Dr. Lazarus Makasi Chakwera? Because you don't go to much one mara would only make some Mutana Panga Pesabino. I don't go to Lazarus Makasi Chakwera. I mean, Tomocha Dogota, you know, the Mr. Chakwera. I don't care, you got PhD, whatever. Koma you are Mr. Chakwera. The reason why I'm calling you Mr. Chakwera, you don't deserve respect. Munadi Zuza, Muziko Muno. Ufulu Munali Demo, and Amazunzika. Chintujina Chimanagement Kuza Kwambiri, Kwa Chakwera, Nijona Gudi, you Munai Bangandrama to Jokala Wiki. Ndrama to Kukala Wiki, Imene and Wakanga skip Safuna Gunena. Our money is very weak comparing with other African countries. Bagadari Panopa. And the Simuna Bedo Seven Kutipe Pesa Kuti Sore, Nagwes and Rama Movesa Jison. Kumbuyo go second drama, of course, in my Jepes Rampamvu. Now on up 1,000 Wacha, now on up 2,000 by Joyce Banda. But it was not waste like the way Kwacha is now. Our Kwacha is very weak. This is a reality. The Lazarus Makasi Chakwera, respect yourself, please. Musabanga insist you are going to compete in 2030. No, I see an Antwena Agapi. It is Jigo Maru Nunga Kwambiri. Jigo Maru Nunga Kwambiri. Maru Nunga Tigwiri. Kunyoze dokumento kumanyezera ina antwa DPP ndi chifa because of your mess. Because DPP sana save zinto mene zina liri mwe. So, you know, message yanga inali meneo kuti Achakwera si andikugwisa ntchito yokuti title kuti your excellency. That's not correct protocol to call you your excellency. You are a Mr. Chakwera. You don't deserve respect. Madam Gertrude Mutharika, thank you so much. Munganda nena kale kuti if it was not you, I don't know. I don't know kuti was nobody did. You have done a lot. You have done a great job. Thank you so much, Madam Gertrude Mutharika. Tinaona mbuyo mu anthu akupereka zimuna awo. Ine simafuna ndizikamba mozungulira. Calista Mutharika. We saw Calista Mutharika the way she behaved at a first lady. I know kuti panachitika kusayenera zimene chimandikuza chona kuti His Excellency Professor Arthur Mutharika anapanga mention kuti achimwene awo anapangidwa chipongwe. Koma achimwene awo anapangidwa chipongwe ali ndi Gertrude Mutharika, not Gertrude Mutharika, ali ndi Calista Mutharika. Zimene zikungosonyezera kunena kuti Calista Mutharika anapangapo play role pamene paja pa imfa ya Abingwa Mutharika. Ndichifanya lero ndikuthokoza Gertrude Mutharika posa pereka APM kuzinkhanira zoopsa za MCP. Tinaluza Abingwa Mutharika chifukwa chokuti first lady amene tinali nawo pa nthawi imene yoyo amagwira ndi opposition, amagwira ndi adani, and I'm sure kuti that Calista Mutharika was endorsed by somebody else kuti akwatirane ndi Abingwa Mutharika. So azibambo tikamakwatira azimayi, this message should go kwa ina aliyense kuna kuti when you getting married you must see properly, open your eyes, you must know whom you are marrying. And to women, they run away when they see things are not okay nowadays. Azibambo akufa, azibambo akupedwa chifukwa chokhala ndi azimayi adira, azibambo akupereka azimuna awo, amina azimayi akupereka azimuna awo mawanja. So azibambo muzikwatira azimayi ngati mmene alili our first lady.
As my show out there who are busy with conspiracies, please, Aketu Mutharika kale good example ya inuyo. Muzione amene aja, mene ayendera munyengo zonse zikuzafika tsiku la lero. Ndawo zina yake chimene wachikonza Mulungu. Sichimaululidwatu. Komano Mulungu amakupasani nyengo zina zake zonna kuti mukhale ngati mukuvutika kwambiri atakukonzera ndi china chake patsogolo. Today we are now here celebrating birthday ya Professor Arthur Mutharika chifukwa cha Aketu Mutharika. Ndi chinthu chonena kuti ngati fa Malawi tisamachitenge chimene chungate joke. It's not a joke. Aketu Mutharika muzalandira ulemu, mukulandira ulemu pano, muzalandira ulemu for the rest of our lives. Mwapanga mbiri yabwino. Zabwino zimene Malawi kulandira panopa. Ulemu umene akulandira Professor Arthur Mutharika akulandiranso chifukwa chani. Famukana khala wina munyengo zimene zijazo. Inusu mkanano kuti mpanga bwanji. People who were eating together with Professor Arthur Mutharika abandoned Mutharika, betrayed Mutharika. I'm talking the ones who are not minister. Even right now, they are being respected. Mutharika made them known. We had Anthu ambiri tinali ndi achina Kondwani Nkumwa. We had ndani Akeni Msondra. We had Chomanika. We had Chilenje. We had Amaya aja wana tisi aja nzima ose Mutendere. Tinali so ndiya vice president amene tisi aja. Tinali ndiya anthu amene who were uplifted by Professor Arthur Mutharika, but eventually they abandoned, they rejected Professor Arthur Mutharika. Aketu Mutharika was solidly behind her husband. Timafuna anthu otero, ndipo anthu atero timafuna kuti zialemekeza. Osamangoti basi munthu timaona zinthu zimene these are the ma fact amene tingathe kupanga zone kuti timuzimulemekeza wewe. Ndima kama mobeleza kuti it was not easy to remove Lazarus Chakwera, to remove MCP. It was not a joke. Those guys, they did not even expect kuti they would be removed. They didn't think about that. So we timaina tikhale ndi candidate oti uyuyu njopsezo kwa Chakwera. So ina nokhale amene mukunyoza kwamba deep down you know the truth kuti if it wasn't Mutharika, if we were perished. I'm telling you, this is a fact. Situation in Malawi. Let me pause there. But Mutharika kumene muliko ife tingoti ulemu pamodzi ndi madam akunyumba sangalalani pitizani kwatumikira Malawi. Mulungu akupaseni nzeru zochuluka komanso zalaka zochuluka. Zimu kwambiri tilibe zambiri zoyankhula. We are missing a word chifukwa you are just a great man. Thank you so much. May the greatest Lord we serve bless you and your entire family abundantly. Goodbye.